Nir malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Banɛ ruac kɛ tin kɔn in lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Tëëkɛ lɛr mi ca lat ɛ kumɛ South Sudan, kɛn kɔn wä nhiam. Ca lat ɛn ɣöö ɛn ram mi ci ruac ɛ jiäk kɛ kui̱ kumɛ kä i̱ dee jɛ näk. Ca warɛga mɔ ca jɛ tha̱a̱ny. Ɛn täämɛ ci Salva Kiir Mayardit cɛ jɛ lo̱k ɛn ruac ɛmɔ. Banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl. Kɛn kɔn wä rɛy ruac ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuɔr Online TV, dee ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ nath tin kɔ̱kiɛn. Kä ji̱n bä go̱r ɛn ɣöö bi subscribe kä Nuɔr Online TV, kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn tin ba nööŋ kɛ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Kä mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t bä go̱r ɛn ɣöö ji̱n deri notification bell deri jɛ tuany kɛ ɣöö bi lɛr ti̱ti̱ bi kɛn cua mal a cup gua̱thni kiɛ gua̱thdan pay kɛ wä rɛy kɛ jɛ. Ban lɛr mɛ ban jɛ cu liŋ kɛɛl, go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi car bi jɛ kueŋ piny gua̱a̱th ɛmɔ kɛ kɔr kä mi ci jɛ liŋ. Gua̱a̱th ɛmɛ lɛr ban liŋ ci Kiir Mayardit cɛ jɛ lo̱k ɛn ɣöö ba naath yiɛn lɔrä ba̱a̱ŋ kiɛ ba naath ba kɛ näk rɛy wec kä South Sudan. Ɛn mɛ ɛ mi ca lat ɛ Kiir Mayardit gua̱a̱th mi cɛ ruac ëëdan ëë ca lat cɛ jɛ liŋ thi̱n, ci lɔcdɛ cɛ jiath ɛlɔ̱ŋ kiɛ ci lɔcdɛ cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö yɛn go̱r yɛn ɛn ɣöö bia woc wi̱i̱ kua̱a̱m kɛ kui̱c ɛmɔ cɛ lo̱k ɛn mɛn cia tha̱a̱ny. Ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl ɛŋu mi ci MP ni jɛ lat rɛy wec kä South Sudan, mi ku Salva Kiir Mayardit ku jɛ lɛ lo̱k ɛn ɣöö ba naath ba kɛ yiɛn kiɛ ba kɛ näk ram mi wä thokdɛ wëë jɛ lɛk. Rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ warɛga kä mi ca tha̱a̱ny ci Salva Kiir Mayardit cɛ jɛ lo̱k. Kɛ ɣöö nɛ tëëkɛ warɛga mi ca tha̱a̱ny ɛ nɛy tin kɔn ti la MP ni. Ruac ca lat ɛ kumɛ South Sudan ɛ ci Kiir Mayardit cɛ dee thi̱n kɛ ɣöö Kiir tëë jɔ̱ɔ̱r gua̱thdan ɛ tha̱a̱ny kɛ warɛga mɔ. Mëë ci naath cikɛ duɔl cikɛ lat ɛn ɣöö warɛga ba yi̱k tha̱a̱ny kɛ ɣöö ba nɛy diaal in kɔn tin lukɛ kumɛ kiɛ ti la ruac kiɛ ti la kumɛ lat kɛ jɔ̱ɔ̱r kɛnɛ diaal ɛ tɔ̱ ba kɛ näk kiɛ ba kɛ yiɛn mi ca raan ca jɛ jek. Ci kɛ ruac mɔ ci kɛn yuth tha̱a̱ny kɛn ti kɔn la MP ni. Ɛnɔ. Ci Kiir Mayardit cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lo̱k. Cɛ jɛ lat ɛn ɣöö ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛn nɛy tin tha̱a̱ny kɛ mi jiääk mi ce̱tkɛ nɔmɔ kɛ MP ni rɛy wec kä parliament. Kɛn puɔ̱nydɛ ci ɛn lar ɛmɔ ɛn ɣöö ba na ba kɛ näk kɛ kui̱c ɛmɔ cɛ lo̱k kiɛ cɛ jɛ reject ɛn warɛgadan ca gɔ̱r ɛ MP ni ɛn ɣöö dee nɛy ti kɔn ɛ la ji̱ South Sudan dee kɛ näk kɛ kui̱c ɛmɔ cɛn ɛ go̱r. Ci Kiir Mayardit cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat. Cɛ lat ɣöö cɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ cɛn go̱r ɛn ɣöö ba jɛ lat rɛy wec ɛn ta̱a̱ thi̱n kiɛ rɛy wec kä South Sudan. Ci Kiir cɛ cu go̱r ɣöö ɛn täämɛ bɛ nɛy diaal in kɔn tin lat kɛ jɛn ɣöö i̱ ba na ba kɛ näk kiɛ naath ba ka yiɛn kɛ mi tëëk ram mi ci duɔ̱ɔ̱r mi jiääk, ci rialikä cɛ lat ɣöö nɛy tɔ̱ cɛn mät kɛ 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 kui̱c ɛmɔ lo̱kä jɛ. La Kiir Mayardit tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi lo̱kä nɛmɛ. Cɛ lat ɣöö nɛnɛ nɛmɛ jɛn ɛ da̱a̱n tuɔɔk rɛy wec kä Kenya kiɛ kä Nairobi. Cia jɛ nɛn ɣöö ci nɛy ti kɔn la youth kiɛ ŋuɛ̈tni ci kɛn wec ci kɛn ɛ waŋ mɛn duël in kɔn ɛ duël parliament ci kɛn kɛ waŋ. Kä guic jɛ South Sudan. South Sudan puɔ̱nydɛ ɛn duël kɛl kä ruaadɛ kiɛ cieŋ kɛl dɔ̱ŋ la tin ɛ mɛy rɛw mɛy dhieec. Ɛnɔ. Kä yɛn pa̱ny wi̱ni nɛy kɔn ti la nɛy tin kun nɔmɔ la tha̱a̱ny mi wä yɛn raan ku yɛn la wä näk kiɛ bia raan bia la̱t ɛ jiäk. Kä ku ŋuɛ̈tni ku kɛn la wä protest kiɛ wä kɛ bä raar lo̱c jiök kɛn kɔn wä cia kum ca jɛ yar ɛŋu mi bi tuɔɔk. Kumdan bɛ ria̱a̱k bɛ jiääk kɛ kui̱c ɛmɔ cɛ gua̱a̱n ɣöö bia ŋuɔ̱t ɛmɛ bia jɛ tha̱a̱ny i̱ tëëk nɛy ti ba näk ram mi wi̱i̱ lo̱k ɛn ɣöö i̱ kiɛ ram mi wä ruac mi jiääk wee jɛ lat kui̱ South Sudan i̱ ba jɛ näk. Ɛ Salva Kiir Mayardit i̱ ciɛ jɛn nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ŋ kɛ kui̱c ɛmɔ cɛ warɛga mɔ cɛ jɛ lo̱k kiɛ cɛ jɛ reject thil ram ba näk thil ram ba yiɛn. Nɛy diaal bikɛ yi̱k tekɛ freedom of speech kiɛ bi raan bɛ mɛn go̱o̱rɛ latdɛ bɛ jal latdɛ. Ci Salva Kiir Mayardit cɛ ruac mi ce̱t nɔmɔ cɛ jɛ lat kɛn nɛy ti kɔn lɛ MP ni tin te rɛy parliament kä kɛ Salva Kiir Mayardit kɛɛl. La kɛn dualɛ kɛn kɛ mi naan ci rɔ lat rɛy wec kä Kenya kiɛ kä Nairobi. Kɛn dɔ̱ŋ bi mi ce̱tkɛ nɔmɔ bɛ tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛ jɛn ku kɛn ŋuɔ̱t tɔ̱ kɛn la la̱th piny ɛni kɛ ɣöö ba kä gaŋ dee kɛ ɣöö mi tëëkɛ ŋuɛ̈t mi ci ben nhial kɛ ɣöö mi lät yɛn ɛmɔ mi jiäk bi kɛn cuɔ mal a kɛɛp kä bi kɛn näk. Ɛ jɛn kua la jiök ɛn ɣöö nɛmɛ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi wä ŋuɛ̈t mi wä kɛ kɛc cɛ bi gɔaa kɛ kɔn kɛ kui̱c ɛmɔ. Ɛ kɔn ci wecdan ɛ kɔn ciɛ däk ci Kiir Mayardit cu ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat nɔnɔ. Ɛ jɛn naan ca lat ɛn ɣöö ci Kiir Mayardit cɛ mëë ca gɔ̱a̱r piny ɛn ɣöö ba naath ba kɛ näk rɛy wec kä South Sudan. Kiɛ ba naath ba kɛ yiɛn baaŋ i̱ kɛ ŋuɔ̱t inan pay ŋun. Ɛ jɛn cɛ lo̱k kɛ jɛn ca jɛ bi la lät. Ɛ jɛn da̱a̱n ca lat Salva Kiir Mayardit. Ɛn bia tekɛ mal nyuak jɛ nɛy kɔ̱kiɛn kä cu jɛ pär wec jɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kä Nuɔr Online TV. Bia tekɛ mal, bye bye.